Tervitused kõigile raadiokuulajatele. Meil on täna natukene isemoodi saade, mis ei kuula meid tavapärasesse saatevõrku, aga see on suurepärase võimaluse ärakasutamine minu poolt ja ma loodan, et ka kuulajate jaoks on see tore võimalus. Ilmselt ei ole kellelegi võõras sellise diplomaadi nimi nagu Clyde Kull, kes on hoolikalt uudiseid jälginud, need kindlasti märkasid ka ära ühe väga keerulise seiga selle mehe eluloos. Tänu võib-olla natuke ka omapärasele nimele olen mina Clyde Kulli teadnud väga kaua, aastakümneid, aga ma ei oleks kunagi arvanud, et ma istun selle mehega kohvides sees siin stuudios laua taga ja räägin juttu. Ja ma ei oskagi selle üle ka rõõmus olla, sellepärast, et see teema, millest me täna räägime, need sündmused, mis meid siia laua taga kokku tõid, on vägagi ehmatavad ja ilmselt ka hirmutavad. Nad on ka põnevad, aga alati on olemas see koht, kus oma äärmuslikkuse või erilisusega kõditav põnevus hakkab üle minema hirmutavaks ja sa enam ei tea, kas sa tahaksid keerata raamatus järgmist lehekülge või vaadata filmist järgmist lõiku, teades, et see asi võib veel hullemaks minna. Minu poolt hirmu äratav sissejuhatus, Clyde Kull minu kõrval naeratab rahulikult. Tere tulemast raadiosse! Aitäh! Tere päevast ja suur aitäh kutsumast! Raamat kaasas, mille pealkirjaks suursaadik on kadunud. Ma hoiatasin juba kuulajaid, et see on väga karm raamat, tohutult põnev, aga väga karm raamat ja meie jutud saavad olema väga karmid. Kas see naeratus, mis on teil olnud siia majja sisenemisest peale, on diplomaadi oskus või on selle raamatusse kirjutatud sisuga saanud nagu tõesti hinges ühele poole? Viimases osas täiesti nõus, jah, et hinges on teatud tasakaal ja rahu praegu tekkinud, kui on kõik südamelt ära räägitud, millega me kokku puutusime siin mina ja mu lähedased selle viimase 2 aasta jooksul ja see on olnud selles mõttes ka natuke selline teraapiline viis, aga mis puudutab mu naeratust, siis siin ma ütleks pigem vastupidi, et see ei ole mitte diplomaadi naeratus, vaid see on naeratus, mis tõttu ma võib-olla sain diplomaadiks, ehk siis see on üks absoluutselt vajalikke omadusi ja eeldusi inimeses, kui sa sellise elukutse valid, et sa tahad ja sa suudad suhelda ning naeratus on alati selle üks osa. Enne kui me jõuame nende 2 aasta sündmuste juurde, mille kõrval minu pilgu järgi on enamus neid üsna üheülbalisi James Bondi filme igav nagu telefoniraamat, siis tegelikult ma hea meelega uuriks kuulajate jaoks natukene seda sama diplomaadiks saamise lugu, kuulajaseks teada, mis mehega on tegemist ja alati võib ju alustada ka lasteaia mälestustest, aga ma pakuks välja, et hakkaks peale sellest hetkest, kui Eesti poiss tont teab, mis asjaolude võimaluse kokkulangemisel sai Moskva välissuhete instituuti õppima. Sellele eelnes mitu aastat küpsemist kindlasti ja ma juhtusin nägema ühte telesaadet, kui ma olin 13-14 aastane, kus üks Eesti noormees rääkis sellest ülikoolist. Ja minus oli ilmselt olemas mingisugune seiklus, janu, mingi huvi teiste riikide, maailma järele, et mind huvitasid ajalugu, mind huvitasid keeled, mind huvitas, mis toimub väljaspool Eestit, kuidas seal elatakse. Ja kui jõudis siis asi selleni, et tuli elukutset valida, siis ma tundsin, et ma sooviksin olla diplomaatias. Ma ütlen 18-aastasele noormele Eestist, võib-olla see sõna ei olnud päris selge, aga see tundus olevat see uks, mille kaudu sa suudaksid seda maailma teistmoodi näha.
ja noh, need võimalused tol ajal ju Eestis ja Nõukogude Liidus olid väga piiratud selleks. Oli võimalus minna kas siis Tartu Ülikooli õppida ajalugu või juurat, aga seda nagu tol hetkel veel pähe ei tulnud ja minna kuhugi Oxfordi või USA-sse õppima rahvusvahelisi suhteid ei olnud lihtsalt ette kujutada võimalik, nii et seetõttu see ülikool oli selline ainuke ja võib-olla mul oli ka alati mingisugune selline ambitsioonitunne, et ennast natuke ületada, proovile panna kogu aeg. Ja noh, kui kõik ütlesid, et sinna pole võimalik sisse saada, siis ma arvasin, et no siis ma proovin. Kas seda hirmu ei olnud, et sisenedes selles süsteemi tuleb hakata nii-öelda padukommunistiks, et ega see muidu moodi ikkagi, kui sul Estoniasse on kirjutatud passi, ei saa selles valdkonnas mitte kuhugi? No see on selline tagantjärgi, 40 aastat tagantjärgi tarkus, kui inimesed hindavad seda Nõukogude Liitu, et sa pidid olema keegi, et edasi liikuda. Kui sa oled noor mees ja selline, nagu ma ütlesin, 18-20 aastane ja sa näed endale mingisugust sellist ilusoorset tulevikku, mille sa lood endale, no siis sa ei mõtle nende raamide ja piirangute peale, mis sulle tulevad. Ja isegi need õppeained, mida me seal õppisime, olid väga professionaalsed ja loomulikult nagu kõikides ülikoolides oli ka see ideoloogiline osa. Õpiti seal seda partei ajalugu ja partei mingisuguseid seal õppeained, mis kuulsid tolle aja haridussüsteemi juurde. Seda õpiti ka Tartu Ülikoolis ja Tallinnas, nii et selles mõttes see ei olnud erinev. Ja kõik need müüdid, mida pärast selle ülikooliga seostati, need on tulnud kuidagi tagantjärgi. Tegelikult asi ei olnud nii, et sisuliselt tegemist luurekooliga? Ei olnud. Luurekoolideks on täiesti erinevad koolid. Luurekoolidesse valittakse inimesi igalt poolt. Valittakse ka sellest ülikoolist, kus mina olin, valiti Tartu Ülikooli juurast, valiti, ma ei tea, Kuibassevist igalt poolt, need ega siis luure töötab omaette ja nemad valivad siis juba teatud elukutseid, teatud inimesi, keda neil vaja on. Nii et see on loodud selline müüt lihtsalt praegu. Võib-olla see on seostatud sellega, et väga paljud luurajad, kes pärast töötavad välismaal, töötavad saatkondade katte all ja selle immuniteedi all, aga nad ei tulnud siis sellest ülikoolist, kust mina olin. Nad tulid igalt poolt mujalt, aga lihtsalt pärast kasutati seda diplomaatilist passi ja seal. Et meie ülikool õpetas ikkagi välja diplomaate, suhtlejaid, läbirääkijaid. Selge. Selle ülikooli tee ei läinud ka ilma jõnksudeta? Oi ei, ja see võib-olla on seotud üldse minu iseloomuga, minu saatusega ja sellega, et ma olen hästi avameelne, ma ei hoia nagu keelt kunagi hammaste taga, ütlen ära, mis ma mõtlen ja noh, siis tol ajal ju ka olid olemas teatud mingid lojaalsuskriteeriumid ning nagu ma pärast tagantjärgi teada sain, olles olnud selline naiivne noor inimene, et toimus jälgimine üksteise järgi ja jälgiti, kes on lojaalsem, kes mitte, noh, süsteem nagu püüab ennast kaitsta, nagu ka Eestis praegu püütakse ennast kaitsta igasuguste teisiti mõtlejate üle, nii oli see ka Nõukogude Liidus ja siis, kui lõpuks avastati, et mina ja siis ka minu leedulastest üliõpilased, kellega me koos õppisime, on väga suured natsionalistid või natsionalistlike vaadetega, et no siis hakati nagu silmu peal meil hoidma ja... Ma küsin kohe vahele, kas need natsionalistlikud vaated tulid selles mõttes mingist ettevaatamatusest välja, et tõepoolest õnnestus näiteks vene rahvusest üliõpilastega rääkida teemadel, millest tark inimene poleks nendega rääkinud? Me rääkisime kõikide teemadel, aga ma arvan, kus see nagu välja tuli, oli selles, kui hakati looma mingisugust Nõukogude ühiskonna mudeleid ja Nõukogude rahvus oli tol hetkel väga populaarne selline asi ja me hakkasime nagu küsimusi esitama, tulles sealt Balti riikidest, et mida see nagu tähendab, kes hakkab mis keeles rääkima, et kuhu kaovad meie keeled, kuhu kaob meie kultuur ja nii edasi. Ja noh, see ei meeldinud sellele nendele inimestele, kes seda ideoloogiat lõid. Ja noh, siis tuli välja ka, et mu emal oli veel kirjavahetus välismaaga, mis tol hetkel oli väga suur selline, ütleme... Kas see oleks pidanud olema kuskil deklareeritud? Ei, noh, seda jälgiti. Seda lihtsalt poleks tohtinud olla? Ja seda ei tohi olla, sa ei tohi välismaaga suhelda ja kui sa suhtled, siis see peab olema mingisuguses etteantud seal raamistikes, aga noh, ema suhtles mul niisama lihtsalt inimestega, kellega ta oli kohtunud siin Tallinnas või kusagil. Ja siis, ja muidugi võeti ka mu õde ette, kes Tartus oli üliõpilane ja noh, Tartus üliõpilased ikka osalesid mingitel
üritustel ja manifestatsioonidel, siis oli ka sealt nagu koputatud, et see oli nagu nõukogude vastase mingisuguse iseloomuga. Ehk siis need toimikud pandi kokku ja mina sain nendest alles hiljem teada, kui minuga oli kõik see ära juhtunud juba, et mis siis nagu see põhjus on ja siis ütleme aastaid hiljem, see oli kusagil, kui juba oli perestroika ja glasnost käimas ja hakati avaldama, et mis nagu inimeste toimikutes saatustes oli, siis läbi seal kuidagi tuttavate pääseti ka minu toimikutele ligi ja siis oli näha, et need olid need etteheited, mis algasid juba kuskil 1978-9, kui ma olin esimestel kursustel, või siis ka seal oli 1981, kui mind juba siis sunniti ülikoolist lahkuma. Ja siis need olid nagu need põhjused, mis tookord etteheidet, nii et ma 4. kursuselt olin sunnitud ülikoolist lahkuma, käima ära sõjaväes ja siis tagasi saama. Mis moel see eksmatrikuleerimine käis? See on ju ikkagi väga konkreetne protsess, selleks peab olema mingisugune selgelt väljendatud põhjus. No see ongi alati huvitav selline, et nendes olukordades, kui inimesi eksmatrikuleeritakse mingitel ideoloogilistel põhjustel, siis selleks peab olema mingi selline konkreetne etteheide. Minul nagu seda otsiti, ei suudetud nagu seda niimoodi tuvastada, aga siis leiti mingi ettekääne mingite sõnaraamatute osas, tuli see KGB ohvitser koos miilitsaga, nagu ma pärast teadasin, tema meie kursusjärjem oli seal endine polkovnik, siis tema tuli ja hakkas nagu otsima minu ühikatoast, et mida leida ja siis mul olid seal ühed sõnaraamatud, mis olid antud nädalavahetuseks mulle tööks ja mida ka teised poisid kasutasid ja siis need nagu siis inkrimineeriti mulle. Aga ma olen ka siuke võitleja, et ma ei läinud kohe ära. Ma tõstsin nagu enda toetuseks kampaania. Et ehk siis need minu kaasüliõpilased, keda ma hästi tundsin, sõbrad ja õpetajad, õppejõud, asusid tegelikult mu kaitseks nagu välja, et inimest ei saa selliste etteheidetega nagu vallandada või eksmatrikuleerida. See kestis kusagil seal mitu nädalat. Ja siis lõpuks ma nägin, et ma olin nagu sunnitud ära minema, ma pääsesin ka rektori jutule ja siis rektor ka ütles, et midagi pole teha, pead praegu lahkuma, käid ära sõjaväes ja siis vaatame, kuidas siis tuled tagasi. Aga kui sel hetkel oleks öelnud, et ei lahku? Mind tegelikult enam ei lastud ka loengutele, ma ülikooli sisse pääsesin. Ja see oli väga huvitav selles mõttes, et mulle nagu ei kirjutatud mingit eksmatrikuleerimist, et ta on lahkunud, ütleme seal mingil omal soovil või on lahkunud seal, ma ei tea, mingite põhjustega, vaid siis jäigi selline kokkulepe, et ma lähen ära sõjaväkke ja siis ma saadan sõjaväest veel mingisuguse teate, et ma olen seal ja siis pärast seda tuli see käskiri minu eksmatrikuleerimise osas seoses teenistusega Nõukogude sõjaväes. Väga kummaline nagu tuli. Et selles mõttes oli see ikkagi eriline kool, et ma ei kujutaks sellist asja nii-öelda tipis või trüüs siin Eestis sellist asja, et üliõpilased tehakse selgeks, et mine vabatahtlikult sõjaväkke, anna teada, et sa oled kohal ja siis me lubame sul jätkata. Siis võib-olla ka see teema, et väga paljud noormehed olidki sõjaväes peidus, see oligi eesmärk mitte sinna minna. No vaataks, see on nagu, minule nagu meenutas sellist Mao Tse-tungi aegset ideoloogilist ümberkasvatust, kui inimesed keda arvati, et nad on ideoloogiliselt natuke vääral teel, siis suunati kuhugi sellistesse sunnitöölaagritesse. Ja meil oli siis selleks ilmselt Nõukogude ajal sõjavägi, mis arvati siis, et ta nagu inimest kuidagi siis ümber kasvatab või häälestab. Nii et võib-olla see oli see lähtumine. Ja alati ikkagi loodetakse ja vaadatakse, mis siis selle 2 aasta jooksul juhtub ja kuhu see inimene läheb ja nii, aga mina tulin tagasi. Ja see laks sai üle elatud, tagasi tuldud, kool lõpetatud? Kool lõpus lõpetatud, jah. Mitu aastat sealt siis nii-öelda vabaduse tuulte puhumiseni jäi veel? Ma lõpetasin ülikooli 85. aastal, ehk siis see oli just see, kui Gorbatšov tuli ja algas nagu see perestroika, ta algas kuiva seadusega. Pideva vabanemise õhkkonna, kus kogu aeg iga päev, järgmine päev tundus nagu vaba. Esimene aasta ma ütlen, et ei oleks. Kus see ikkagi, see algas tegelikult, ma küsin kuiva seadusega, seda paljud inimesed võtsid ahistamisena. Ja siis, kui hakati nagu teekruusist konjakit jooma kusagil ja nii, et see ei olnud, see ei läinud nii kiiresti. Aga ma arvan, et see kuskil võttis aasta-2, kui see majanduse muutumise, sõnavabaduse
protsess hakkas käima, nii et see jah, ikkagi ei olnud selles ühiskonnas väga kiire, ühiskond ei suutnud seda nii kiiresti nagu omandada, nad ei suutnud ka uskuda, et kas tohib rääkida või mitte, siis hakati nagu testima, et palju me tohime rääkida. Nii, aga tuleme sealt kiiresti edasi tänase päeva poole. Milline nägi välja nii-öelda Venemaalt ja Nõukogude Liidust siis ületulek Eestisse ja Eesti diplomaatilisse ellu? See oli siuke samm-sammult protsess, sellepärast, et aastal 1990 Lennart Meri juba tundis, et on võimalik hakata looma uut välisministeeriumi ja tema nägemuses oli olemas see eesmärk, ta ei teadnud täpselt, kuidas selleni minnakse ja ta hakkas otsima noori inimesi, kellel on mingigi kokkupuutumus väljaspoole Eestit, keelteoskus, mingigi kogemus ja mõned sellised inimesed tulid väljaspoolt Eestit, kellel oli Eesti taust, Eesti päritolu, aga kes siis olid sündinud ja õppinud välismaal. Neid oli seal 2-3 inimest tol hetkel ja mina sattusin sellesse Lennart Meri orbiiti tänu Marju Lauristinile, keda ma tundsin nagu koolipõlvest juba tänu oma klassikaaslastele ning tema käis ka Moskvas siis rahvasaadikute koosolekutel ning meie omavahelises vestluses ta lihtsalt ütles, et kuule, et nüüd on aeg sul tulla ära Eestisse ja sinusugused inimesi on tarvis, sinu kogemust on tarvis ja tule üle ja siis me saime kokku Lennart Meriga, tema palvel Rahvarinde kongressil, see oli mais 1990, kus Lennart nagu kuulas mind natuke ja siis andis mulle paberi ja sule pealt kirjuta tööle tulemise avaldus. Hakkasin kirjutama, aga avaldusse tuleb ka kirjutada, et mis ametikohale sa tuled. Ja siis Lennart nagu mõtlema, tal ei sobinud see nõukogudeaegne välisministeeriumi struktuur. Ta tundis, et see pole see, mis ta tahab. Ja seetõttu meil see ametipost nagu jäi lahtiseks ja siis jäigi meil selline kokkulepe, et tema pöördub minu poole, mina tema poole, kui on tarvis mingit nõu ja abi. Ja see hakkas toimuma väga tihedamini. Lennart huvitas väga, mis toimub ka välismaal, ta ju kogus seda informatsiooni piiskhaaval. Alati oli telefoni otsas suhtles, püüdis kätte saada raadioallikaid, ajalehti ja nii edasi. Ja minul Moskvas tookord töötades ametiühingutes ja olles Põhjamaade ja Soome lauaametnik ehk referent, oli tol hetkel suhtluskanal olemas Põhjamaadesse. Ja sealt sain ma ka hästi palju informatsiooni, mida siis tootsid tolle aja Nõukogude korrespondendid ja muud, aga mis ei olnud lihtsalt kättesaadav. Ja siis neid analüütilisi materjale ma ka Lennartiga jagasin ja tal oli alati väga hea meel, ta alati küsis, et mis toimub, saada mulle midagi. Ja siis see nagu toimus mitu kuud ja siis lõpuks detsembris 1990 ta kutsus mind juba Tallinnasse, et ma aitaks tal ette valmistada visiiti ja tuleks kaasa visiidile Kopenhaagenisse, kus avati Balti informatsioonibüroo ja toimus ka välisministrite kohtumine Põhjamaadega ning Lennart juba siis hakkas kasutama ka minu abi ja nõu selliste kohtumiste ettevalmistamisel ning kuu-paar hiljem ma olin juba praktiliselt ühe jalaga Eestis, ühe jalaga Moskvas ja see kestis kusagil pool aastat veel. Millal see selline esimene saadikuroll tuli? See tuli sügisel 1991, kui Eesti võeti vastu Euroopa julgeoleku ja koostöö formaati. See oli CSC formaat tookord ja meil oli tarvis esimest esindajat Viinis. Siis ma lähetusin sinna nagu projektipõhiselt, see oli alguses nagu kuuks-paariks Eesti esindajana sinna ja meid toetasid tol hetkel Põhjamaad, kes siis andsid nagu öömaja ja meile päevarahad ning Ungari esindus andis meile ja minule siis töökoha
nende esinduses ja ma sain ka kasutada seda ainukest arvutit, mis oli tookord Ungari esinduses. Nii see algas seal Viinis ja siis, kui oli juba tarvis püsivamat kohalolekut ning me avasime saatkonna Brüsselis, mis oli ka selline loov protsess, siis ja mina olin, mu suundumus oli rohkem ka Euroopa peale, ma tundsin Euroopa Liitu, ma teadsin, millega tegeleb NATO, et seepärast siis oli see saadikupost märtsis 1992, kuhu mind määrati ja kuhu ma siis sõitsin. Ja sealt edasi me peame nüüd tegema selliseid kiireid edasiliikumisi, et jõuda oma tegelikult tänase päeva teemani, aga ma lasin seda pilti endast maalida praegu kuulaja jaoks, sest need ajad, kui inimene kujuneb, need näitavad kõige paremini ära, mis tegelikult toimub. Edasi tuli 30 aastat diplomaatilist karjääri ja viimane diplomaatiline ametikoht oli siis suursaadik. Jah, see oli suursaadik Prantsusmaal, üks väga oluline koht meie jaoks ja samuti suursaadik ka OECD juures, mis on siis arenenud riikide majanduskoostöö organisatsioon ning olin ka UNESCO juures, mis tegeleb kultuuripärandi ja kultuuri küsimustega ja haridusküsimustega. Need olid nagu tegelikult teise saadiku roll, aga meil oli tolleks hetkeks teise saadiku koht likvideeritud ning ma pidin mõlemat kahte posti seal täitma. Ja miks pärast Prantsusmaa? See oli sellepärast, et ma tulin Brüsselist, kus olin töötanud 8 aastat ja tegelenud Euroopa Liidu küsimuste ja poliitikatega ning Prantsusmaa roll koos Saksamaaga oli äärmiselt oluline, aga Prantsusmaa roll pärast Merkeli lahkumist hakkas ka kasvama ning see oli üks selliseid võtmekohti Eesti jaoks, et aru saada, mis üldse, mis arengud läbi Prantsusmaa väga aktiivselt ole see poliitika hakkavad toimuma. Nüüd on mul üks selline küsimus kohe. Kui palju on suursaadik selline paraadesineja, kelle ülesanne on oma riigi ettevalmistatud seisukoht lihtsalt ilma plekkideta ja kvaliteetsest materjalist köites üle anda ja jääda ise taustale ja vastupidi, kui palju on võimalik, et suursaadiku isikust midagi sõltub ning selle küsimuse taga on see arusaam, et Prantsusmaa on meie jaoks esimene riik, mis on liiga kaugel, kui geograafiliselt võtta. Sealse seltskonna ja ka Macroni jaoks on olnud üsna raske mõista Ida-Euroopa situatsiooni ja olukorda ja Eesti hoolimata oma väiksust on olnud nende paljudel korda nende riikide lipukandjaks, kes seda peavad sinna viima. Kui palju siin võib sõltuda sellest, või kui palju saab suursaadik ja kui palju ta tohib isiklikult teha selleks, et mõelda läbi, et meie seisukohad on tegelikult niisugused, minu vastas istuvad tipp-poliitikud või sealse poole diplomaadid on sellise haridusliku tausta ja maailmavaatega ja ma katsun nüüd sulatada ühe keevisõmbluse siia vahele. Me tuleme selle küsimuse juurde diplomaadi rollist üldse, ka suursaadiku rollist ja selleks, et paraad esindada või anda üle mingisugust informatsiooni ja saada informatsiooni vastu, ei ole mõtet diplomaatilist esindust omadega suursaadikut saata. Sa saad selle informatsiooni kätte meediast ja allikatest ja dokumendi üleandmiseks ei ole ka tarvis inimest seal omada. Suursaadiku roll on ikkagi saada aru sellest, mis toimub selles riigis, mis on selle riigi seisukohad, vaated erinevates valdkondades, mõista seda ja analüütiliselt seda mõista, mõtestada seda, et mis on selles kasu näiteks antud juhul Eestile, mis võivad olla ohud Eestile, sa pead olema ka ennetav ja ettenägelik selles. See on üks osa ja teine osa on see, et kui Eestil on oma nägemus, siis tuleb seda ka vahendada, aga selle vahendamiseks sa pead jällegi aru saama sellest vastaspoolest, kelle juurde sa lähed, mis on tema mured, tema arusaamad, ehk sa pead olema suuteline ennast häälestama samale lainele nende inimestega. Sa ei saa tulla niimoodi, et tema mõtleb ühtemoodi, mina teistmoodi ja siis see on vastas kokkupõrge. Sa pead alati vältima seda kokkupõrge, sa pead suutma selle sõnumi viia edasi nii, et see oleks usutav, inimene saaks sellest aru ja hakkaks kaasa mõtlema
ja võib-olla ka oma seisukohta muutma. Aga et sellele lainele jõuda, sa pead enne mõistma ka selle inimese enda ja selle riigi enda nägemusi, aru saama sellest ajaloolisest taustast, geograafilisest taustast. Prantsusmaa puhul näiteks, kui sa räägid prantslastega, siis sa pead aru saama sellest, et Pariis on tegelikult kultuuride katel, kus põrkuvad erinevad ajalood, erinevad kultuurid lõunast, Araabia riikidest, Aafrika riikidest, aga ka lähed tagasi germaani kultuuride juurde ja Gallia kultuuride juurde, ehk siis see on selline katel ja sinna minna peale lihtsalt sellise, ütleme, luterliku Eesti nägemusega, et siin on meie seisukoht, võtke või jätke, see ei toimi. Ehk siis see on nagu üks roll, mida diplomaadile tuleb ja teine asi on ka väga tähtis see, et sa pead olema usaldusväärne. See tähendab seda, et sa pead olema ka aus. Ausus ei tähenda, sa pead kõike rääkima ja kõik välja ütlema, aga sa ei tohi keerutada, sa ei tohi valetada, peita, sest kui see välja tuleb pärast, siis kaob sinu usutavus. Ehk siis peab olema ka selline arusaam, et see sõnum, millega sa tuled, et see sõnum omab laialdast kandepinda kodus, sa ei saa tulla hakata välja mõtlema midagi, sul peab olema väga hea tugi Eestist ja Eesti riigist. Ning siis ongi see ülesanne, kuidas sa selle sõnumi sinna kohale tood. Ja väga oluline on ka see, et sa omad seda suhtlusvõrgustikku, sellepärast, et ei ole nii, et sa tuled nagu kohale, siis võtad telefoni ja lepid kokku mingi kohtumised ja siin võetakse kohe vastu. Inimestel on 1000 muud tegemist. Nad peavad aru saama, et see, millega sina tuled, see on oluline. Ja see tähendab ka seda, et inimesed tunnevad sind, nad teavad, mida sa räägid, milleks sa sinna tuled. Ja selleks on tarvis luua see suhtlusvõrgustik. Et see algab selliste väikeste sammudega, tutvumiskohtumised, mingid vastuvõtud, kus osaled inimestega, konverentsid ja nii edasi. Ja sa pead looma sellise suhtevõrgustikuga oluliste inimestega. Sa pead teadma, kes on need inimesed, millega nad tegelevad ja mis on nende roll mingis olukorras. Ehk siis, kui sul on tarvis, ütleme seal mingit keskkonnaalast teemat, sa lähed nende inimeste juurde, sa tead, kes on see inimene, kellest midagi sõltub, või kui sul on tarvis peaministri visiiti, ja peaministril on tarvis mingi oluline sõnum tuua kohale või see on olulise tähtsusega Eestile, siis sa pead tundma neid inimesi Prantsusmaa puhul näiteks Élysée Palais, välisministeeriumis ja nii edasi. Kas see, et suursaadik omab isiklikke mingilgi määral reaalsel sümpaatial ühtemoodi mõtlemisel põhinevaid inimsuhteid teiste diplomaatide või võtmeisikutega teistes riikides on põhimõtteliselt selline asi, mida nagu õpetatakse ja leitaksegi diplomaatide koolides, et see ongi põhialus või see on pigem niisugune väike kaval trikk, kuidas oma elu ja tulemuslikkust paremaks teha, aga seda eriti ei soovitata? See on selline segu. See on segu inimese enda omadustest ja tahtest. Midagi teha, sa pead oskama keeli, huvituma ajaloost teistest riikidest, sa pead olema ka hea suhtleja. Aga jällegi ka sellest ainuüksi ei piisa. Et siis on tarvis ka nagu selliseid teadmisi sinna taha ja kui sa lähed diplomaadina välja, siis see teadmine, et sa esindad riiki. Siis peab olema väga selge arusaam, millisesse riigis sa tuled, mis on see sinu mänguruum, millega sa lähed sinna esinema. Ja võetaksegi sind, et kui Eesti on mingisugune tegija mingis küsimuses, siis sind kuulatakse, võetakse arvesse sinu seisukohti, aga me peame endal ka aru, et me oleme väike riik ja meie mõju on piiratud. Et sa mängidki sellel maastikul, sul on kolleegid, näiteks väga, väga suur roll on omada ka toetajaid. Ja meie toetajad on Euroopa Liidu liikmesriigid, sellepärast, et kui me esindame oma riiki ühes riigis, aga me oleme nagu koos, me teame, et meist üksteisest sõltub väga palju, me oleme seotud ühe sama asjaga ja näiteks kusagil Brüsselis peame jällegi omavahel koostööd tegema, et selles mõttes me oleme nagu ühes paadis ja selline tugi on äärmiselt oluline, sul peab olema liitlasi palju. Siit ma tulen edasi küsimusega, mis paneb minu kaasvestleja väga rumalasse olukorda. Nimelt tuleb kas ennast kiita või ma ei tea, mis see teine variant on. Kui ma küsin niimoodi praegu, et arvestades, et Prantsusmaa on Euroopa Liidu üks kõige mõjuvõimsamaid, kui mitte mingil hetkel kõige mõjuvõimsam üldse riik. Kas Eestile
oli hea sel hetkel, et Prantsusmaa suursaadikuna töötas Eesti üks kogenumaid, kui mitte kõige kogenum diplomaat. See on kindlasti signaal, kui saadetakse hästi kogenud diplomaat ühte riiki, siis see riik loomulikult ka vaatab, kes sinna tuleb. See on üks signaal, aga ma mõtlen just nimelt selle edasise toimuva osas. On need oskused vajalikud? On see Eestile kasulik? Jah, kindlasti Eestile see oli äärmiselt oluline, et minu kogemusega inimene seal oli ja see on ka kaalutud otsus ju. Selle otsuse otsustas Välisministeeriumi juhtkond koos valitsuse ja ka presidendiga, et kelle me saadame Prantsusmaale ja mida ta peab seal tegema ja mida peab saavutama. Ja teiselt poolt ka Prantsusmaa tegelikult vaatas ju seda, kes nad tulevad ja kui me vaatasin oma kolleege Euroopa Liidu liikmesriikides, siis nad kõik olid väga tugeva diplomaatilise pagasiga. Mu Hollandi kolleeg oli endine poliitikadirektor ja alaline esindaja Brüsselis ja umbes sellise taustaga olid ka väga paljud teised minu kolleegid seal. Mis juhtus siis ühel hetkel, et Eesti Vabariigile tundus, et kui on olemas mingisugune kahtlus, et äkki diplomaat mingisuguse lõunasöögi või hommikusöögi, mille ta on teinud mõne olulise külas, on teinud äkki oma perega hoopis, et see on piisav põhjus, et ainuüksi selle uurimiseks, et see toidutšekiga natukene vaadata, tasub kõigepealt hävitada see sillapea seal Prantsusmaal täielikult, ehk see diplomaat päevapealt tühistada, jalust maha tõmmata ja plats puhtaks teha. Et kuidas te endale ise olete seda seletanud? Ma natuke selle küsimusega utreerin, aga mitte väga palju, sest see oli täpselt see, mis ju tegelikult juhtus. Ma tahan olla hästi neutraalne ja ma olen valmis ka, kui tuleb kuskilt põhjendused, et diplomaat peabki nii puhta revääriga olema, et kui juba väike kahtlus on, et äkki oli naine ka õhtusöögil seal, kus ei pidanud olema ja sai seal mingi prae ära süüa, siis selle nimel võib selle riigiga koostöö tõsiselt kahjustada. Ja. Ma tahangi siin kohe ära öelda, et see on see kuvand, mis on praegu minust loodud selle 2 aasta jooksul, selle 2 aasta lõpus, mis on täiesti vastuolus sellega, mida ma olin teinud 30 aastat. Kui asi oleks olnud toidutšekkides, selles 5 toidutšekis, mille alusel alustati kriminaalasi, no siis selle tšekkide lahendamiseks on ma segan vahele, kus kohast see üldse algas? See pidi kuskilt tulema, keegi pidi vaatama, et saadik on esitanud siin toidutšekke ja ühel hetkel hakkab uurima, nii nagu oli see lugu, mis raamatus on, et 2 kooki. Kuskilt poekest on võetud 2 kooki. Paneme kahtluse püsti, et miks ta ostis 2 kooki. Äkki ta sõi need oma sugulastega koos ära. Pärast tuleb välja, et see ei olnudki kohvik, see oli hoopis pood, seal ei saanudki istuda ja sugulasi üldse seal tegelikult ei olnudki. Aga selleks, see tuleb välja siis, kui see on juba süüdistusse sisse kantud selline tekst, et see on nagu kuidagi väga kummaliselt. Kes selle töö ära tegi? Kas teil on praeguseks teada, kes oli see, kes tõstis näpu püsti? Oota. Eesti tuntuma diplomaadiga meil on probleem. 2 kooki on ostetud. Ja, aga probleem ju ei olnud koogid, need tulid hiljem. Probleem algas mu riigisaladuse loa pikendamisest ja see oli hoopis teine protsess ja teiste alustega. Aga vähemalt avalikult need protsessi seotud oma vahel. Just, ja juhtus ju nii, et meediasse paisati need kõik koos ja siis need tšekid hakkasid nagu elama oma lugu, sinna ju paisati ka alguses ka salajased paberid, mis mul kodust leiti. Aga see 6 kuud hiljem vaikselt suleti kriminaalasjoon. Ega alustati kriminaalasjad, siis hakati uurima ja siis jõuti järeldusele, et ei olnudki. Ja tšekkidega ju oli sama asi. Tšekid on meie töö üks osa esinduskuludel ja kui sa lähed kellegagi sööd, siis sa teed selle kulu, sa kirjutad sinna peale, kellega sa sõid. Ehk siis kõikidel tšekkidel olid pead ka need nimed, kellega ma olin söönud ja kui sa lähed sinna sööma, sa teed ju enne eelarve, saadetakse ka kutsed ära. Need olid ju kõik tehtud sinna ja see oli tehtud 30 aasta jooksul. Ei ole niimoodi, et need tšekid ilmuvad kusagil siin nagu viimaste aastate jooksul ja siis, nüüd me märkasime seda. Inder Tarand, meie endine kantsler, ütles ju ka saates, et kui me avastasime, et inimesed olid kusagil seal kas väärkasutanud või ülekulutanud, kutsusime korrale, ansime vastu näppe. Ehk siis see oli see viis, kuidas käid ümber minule 30 aasta jooksul. Ühte hetteidet pole olnud.
ja need tšekid olid kõik heaks kiidetud. Ehk siis kõige lihtsam oleks olnud ja mida me ka tegime pärast selle protsessi käigus, et need inimesed, kellega oldi söödud, nimed olid olemas, telefoninumbrid olid olemas, meiliaadressid ja see oli prokuratuuri ülesanne tegelikult nad üle kuulata ja küsida nende käest seda. Ja seda ei tehtud, tegime selle kaebusega sinna. Aga tuleme korras ka tagasi, et selle asja juurde, et ma olen seda prantsuse vanasõnaga kasutanud, et kui sa soovid oma koerast lahti saada ja teda uputada, siis sa leiad talle marutaudi. Ja see oli see, mis nagu praegu ka hakkas juhtuma pärast seda, kui oli kusagil otsustatud, et Clyde Kullist on tarvis lahti saada, minna enam välisministeeriumis või välisteenistuses ei tohiks töötada ja siis esitati see hüpotees, et alguses võeti riigisaladuse loa mingid argumendid, millest ma ka raamatus seal on hämmastavad, ma üldiselt nii palju kommenteerin oma emotsiooni, et kuna ma ei tea diplomaatilisest elust tõesti mitte midagi, kui ka kuulaja mulle selle andeks praegu, siis ma seda raamatut lugedes sain aru, et kui ma saaksin nii-öelda uuesti nooreks ja valiku teha, siis mitte iialgi ma ei valiks diplomaadiamet, mitte iialgi. Kümnete tundide kaupa ülekuulamisi, mis on piinlikumad kui Pärasoole uuring, mida tehakse inimesed kõigi tema lähedastega. See on tegelikult, kas see oli nüüd mingisugune ekstra näide või tegelikult ongi Eestis diplomaadi puhul riigisaladuse loa saamisega nii keeruline lugu, et ka kõik inimesed, kes tema kokku puutuma peavad arvama, et tal ei ole ühtegi intiimset saladust, milles ei tohiks nuhkida ükskõik kes vastavast instantsist võõras inimene. Kui inimene taotleb riigisaladuse luba ja talle see ka tahetakse anda või seda protsessi alustatakse, siis siin on olemas oma seadustik, oma reeglistik. Ja loomulikult inimene, kes puutub kokku riigisaladusega, peab olema aus, usaldusväärne ja ustav. Ja selleks on tal puudub nagu intiimsfäär täielikult, selline oma privaatsfäär. Nüüd me tuleme selle juurde, kuidas ja kes seda seadust tõlgendab ja kasutab. Ega ju riigisaladuse luba ja selle protsessi on ju Eestis kasutatud juba ligi 28 aastat praegu. Meie esimesed lubade väljaandmised ju algasid 1995. aastast. Ja minul on 8 korda seda luba antud. Ma olen läbinud seda protsessi. On olemas reeglid, mida sa pead avaldama, oma pangaandmed, oma sugulaste andmed ja nii edasi. Ja siis sa annad ka loa enda kohta küsida. Need on avalikud ankeedid, need on kättesaadavad. Sealt sa näed ära, mis need tingimused on. Nüüd küsimus, kes ja kuidas seda hakkab kasutama. Ehk siis need eelnevad 8 korda, mis mulle anti. See protsess oli arusaadav ja oli arusaadav ka, mida inimestelt küsiti ja miks seda küsiti. Ja mina sellesse kunagi ei sekkunud, ma ei tea, mida teiste diplomaatidega tehti või teistega, aga mina tean seda, et need küsimused, mis mulle esitati, olid loogilised, arusaadavad, seotud ajalooga, kontaktidega, sinu pangaandmete ja kõik muud. Nüüd hakati seda seadust täiesti kuidagi teistmoodi vaatama. Kui sa pikendad riigisaladuse luba, see on eelmised 5 aastat. Mitte keegi ei hakka uuesti küsima sinu ajalugu. Minul võeti üles 20-25 aasta tagused ankeedid, hakati neid tõlgendama tänapäeva arusaamadega, tänapäeva nägemusega ja seadma kahtluse alla. See, mida ma ütlesin 20 või 25 aastat tagasi, kahtluse alla seati ka enda kolleegide töö 25 aasta jooksul, kes olid hinnanud seda, mis ma olin rääkinud. Ja no see on luures muidugi loomulik, tasub kahtlustada ka oma enda kolleege, tasub eeldada kõikide võimetust eksimist. Just, aga millega ma kokku puutusin praegu on see, et need on noored töötajad, mitte midagi ei taha halustada ega pahasti öelda, aga need on noored töötajad, kellel 30-35 aastased, kellel ju ei ole absoluutselt mingisugustki kogemustega arusaama ja nägemust tollest ajast, kus meie tulime. Miks nemad täna hakkavad hindama ja ümberhindama asju, mis toimus tol ajal tänase arusaamaga? Millest konkreetselt juttu oli? Mis oli see, mis sellist huvi pakkus? Alates juba sellest, et mis asi on inturist ja miks ma seal suvel kooliõpilasena, üliõpilasena töötasin 6 aega ja miks ma seda ankeeti ei pannud ja miks ma sellest pole rääkinud. No loomulikult ma rääkisin sellest ju
1995. aastal, 3 aastat pärast seda, kui oli Eesti vabaks saanud ja 10 aastat pärast seda, kui ma töötasin. Loomulikult ma sellest rääkisin ja ma rääkisin sellest ka praegu. See seati täiesti teise valgusse ja hakati mulle ette heitma, et ma olen seda nagu varjanud võib-olla tahtnud rääkida. Miks? Loomulikult mitte. Ehk siis seda, mina olen praegu aru saanud, et küsimus ei olnud niivõrd palju selles, mis seal toimus ja nii oli tarvis leida mingi põhjus, mida hakati otsima, mille üle hakati orgitsema. Ja selleks kasutati praegu ära seda riigisaladuse pikendamise protsessi. Ja selleks on antud nagu praegu üpris laiad volitused. Ehk ma jõuan ka selles raamatus praegu küsimuseni, et kui see protsess on praegu niivõrd läbipaistmatu ja tal ei ole absoluutselt mingisugust järelevalvet, see on lõplik tõde, mis sealt nagu praegu välja tuleb, siis ma võrdlesin seda ka teiste riikidega ja see ei ole nii. Soomes ei ole see niimoodi, Prantsusmaal ei ole see niimoodi ja kuidas neid asju ka uuritakse, sellel on täiesti teistsugune raamistik, selle sama seaduste raames, mis on antud kõikidele. Kas me peame ühe asja ära täpsustama, et raamatust on nagu tunda, et ikkagi see, et teie naine on venelanna, teie abikaasa, et see nagu probleemina ikkagi käis läbi, et isegi ma kuskilt hoomasin ära, et avaldati nagu kahtlus, et miks peaksid oma peresuhted nii tugevad ei ole, kas see võiks nagu jahedamalt suhtuda vene rahvusest inimesse, kui ta sinu abikaasa juhtub olema. Ma vabandan, ma lugesin niimoodi sellest raamatust välja, et nagu selline foon oli asjal, et siin peab nagu rõhutama seda, et paneme nüüd ajamärgid paika, kuidas see nüüd Ukraina sissetungiga ja Venemaaga suhete teravnemise kontekstis välja näeb, et need asjad ei olnud veel toimunud sel hetkel, kui see asi käis. Venemaa ei olnud veel meie avalik vaenlane, et muidu võiks võib-olla tekkida nagu rohkem mõistmist, et võib-olla sõjaseisukord kõik lähebki väga kriitiliseks. No vaat siis olemegi siin, et üks osa on Venemaa ja vaenlane ja teine on vene rahvusest inimesed, kellel on juured, võib-olla ka väljaspool Eestit. Mina olen abielus nüüd olnud peaaegu 40 aastat. Kui ma tulin Eesti välisteenistusse, mul oli ka sama abikaasa Venemaalt. Ja ma olen olnud 30 aastat selle abikaasaga Eesti välisteenistuses ja mu abikaasa 1992. aastal, kui me kolisime, ta tuli otse Moskvast, kolisime otse, alguses olime Eestis paar kuud ja siis sõitsime Brüsselisse. Ta loobus kohe Vene kodakondsusest, võttis Eesti kodakondsuse, hakkas hoogsalt õppima ka eesti keelt selleks, et saatkonnas töötada. Ta tegi minuga võrdselt diplomaatilist tööd. Meil oli ainult mina, tema ja meie 6-aastane poeg, kui me alustasime seda. Ja sellest ajast on ta teinud valiku. Ta tegi valiku pühenduda minu karjäärile, Eesti riigile ja Eesti diplomaatiale. Ja ta on ka kirjutanud selles raamatust, tema päevik on sinna sisse põimitud, et millise andumusega ta töötas, millise pühendumusega ta töötas. Ja tema jaoks oli see veel kohutavam šokk kui minule, mis praegu toimus. Et niimoodi väärtustati siis ka seda tema panust, mis tema oli teinud selle riigi ülesehitamisse kogu südamest. Ja ainult sellepärast nüüd, kui keegi hakkab hindama, et inimene on Venemaalt pärit, vene rahvusest olnud. Ta on praegu eestlane, ta on olnud 31 aastat eestlane juba, Eesti kodanik. Ja siis seda hakatakse nüüd kahtlustama või ette heitma. No see on väga valus ja see on väga vale, kui niimoodi tehakse. Siin mul hästi palju paralleele Kafka protsessiga, ma ei pääse sellest kuidagi moodi välja. Võib-olla see raamat, mis on mind väga palju mõjutanud ja mis on üks erakordselt valus raamat, mis näitab inimese väga kummalist, inimühiskonna väga kummalist olemust. Kafka protsessi, ma lugen seda küll mitukümmend aastat tagasi, aga ma mäletan, et peategelane hävitati ka füüsiliselt lõpuks, aga ta ei saanudki ju teada. Ta ei saanudki teada, millest see süüdistaks tegelikult. Paks raamat nagu tellis, loed läbi, aga ei tema ega keegi ei saa. See ongi see Kafka hull süsimust huumor, et keegi ei saa teada, millest teda tegelikult süüdistatakse. Ta tavaline lihtsalt üks inimene. Siis siin tulevad nagu mingisugused paralleelid, aga me tahame ikkagi nagu lahti arutada. Kafka tegi ju huumorit ikkagi, on musta huumor. Et kas näiteks see, et kui oli kahtlus, et
mõned lõunasöögid, lõpuks jäi neid seal alla vist 7 või oli niimoodi või mis oli? Jah, seal oli paarkümmend, mille suhtes jäi nagu selline kahtlus, et no mine sa tea, kuidas see täpselt oli, et kui need tšekid on ilusasti kantud raamatusse, edasi antud, nad on füüsiliselt kõik olemas, et teha selline ülidetailne ja mastaapne suurte erijõududega läbiotsimine, siis mis selle eesmärk oli? Leida veel üks tšekk või? Selle tšekist ei ole ju abi. Mis moel näiteks, see oli äärmiselt detailne läbiotsimine, mis tehti. Mis moel teile põhjendati, miks seda vaja on? Põhjendus oli see, et ma olen süsteemselt ja pikaajaliselt omandanud riigivara. Oli selles prokuröri määruses, mis tuli sinna, siis ma küsisin, et milles see süsteemne pikaajaline riigivara omastamine seisneb, siis mulle öeldi, et näete, teil on siin toidutšekid, mida te olete söönud, ja siis kui ma ütlesin, et need toidutšekid ju ma olen söönud neid Brüsselis ja Pariisis, et ja nad on kõik raamatupidamises olemas, et vaatame siis sealt ja küsime siis seal. Ei, me hakkame nüüd otsima, ma küsin, kas kusagil midagi kaotsi läinud. Mulle öeldi, et ei ole kaotsi läinud, aga me hakkame nüüd otsima. Ehk siis alguses püstitati hüpotees, et ma olen seda teinud ja siis hakati otsima nagu tõendeid selle tõestamiseks. Ja kui me nüüd vaatame seda, et see toidutšekid olid väidetavalt väärkasutatud, siis selleks rakendatakse kaitsepolitsei, kümned ja kümned inimesed, alustatakse riikide ülene operatsioon. 5 autot oli läbiotsimises. 6 autot oli seal isegi. Vahepeal laabrid tegid ka pilte lõpuks nendest autodest ja autonumbritest. Ja käivitati riikide vaheline operatsioon. Ju võeti ühendust Belgia ja Prantsuse peaprokuröridega, saadeti sinna järelpärimised, organiseeritud korruptsiooni etteheitega. Kuidas nende kahe koogi kõik oli? Kuidas sellega oli? Ehk siis, millist põhiseaduse ohtu kujutasid need tšekid, sest kaitsepolitsei ülesanne on ju kaitsta Eesti põhiseaduslikku korda ja Eesti turvalisust. Ja nüüd paneme sellesse nagu konteksti selle küsimuse. Aga ma panen ühe hüpoteesi siia juurde. Aga kas ei jäänud sellist muljet, et tegelikult oli kuskil olemas suur kahtlus? Ta oli äkki lausa spionaaži kahtlus ja see oligi ettekääne, et no ei olnud nendel inimestel vaimselt kõige säravam päev, kes selle otsuse langetasid, ei tulnud paremat mõtet, kui võtame need toidutšekid, peaasi, et me saaksime need ruumid nii siin kui Pariisis läbi otsida. Pariisis läbi otsimine oli muidugi teatavasti vist selles mõttes täiesti ebaseaduslik, et seal ei olnud ka mingisugust luba, lihtsalt siseneti ruumidesse ja puistati läbi ja kogu lugu. Jah, nii see toimus. No siin me jõuame selle küsimuse, mille aga ma rõhutan seda oma küsimuses, et kui on tõsine kahtlus, siis ma riigi kodanikuna saan aru, et jumales, kõik on õigustatud. Just, nagu bondid, pangu. Aga spione ju püütakse teistmoodi. Sa alguses sa jälgid aastaid, sa vaatad, kellega ta käib koos, mida ta teeb. Et mitte alarmeeri teda ära ja ei lähe tema pööningut puistama. Just, aga siin ju tehti vastupidi. Siin ju alguses keegi on püstitanud mingi hüpoteesi, äkki me midagi leiame. Ja kuulge, kui tahetakse kellegi tuppa või majja tulla, siis tänapäeva tehnika ja võimete vahenditega, mida ma nägin ka enda majas, saab seda teha väga vabalt ja ka enne ja oleks olnud kõik tõendid juba enne olemas, kui seda tehti. Et tulla niimoodi kalastama ja vaatama, kas midagi leitakse. See on uus väljend, mida võib-olla kõik inimesed ei tea. Minu arust see aktiivselt meie keeles levib see 10 aastat inglise fishing tulnud, eks see kalastamine, mis tähendab siis seda, et lähme tuustime, tuhlame, äkki leiame midagi, ükskõik mida. Just, ja mulle, ma püüan ka seda raamatust vaadelda, ehk siis see minu enda vaatus, kui see läbiotsimine käis. Ehk mul ei ole tõendid, aga mul on oma vaatlustõendid selles mõttes, et nad ei olnud esimest korda mu majas. See oli aru saada, jah? Mul oli paar märki majas, mis mulle andsid nagu sellist põhjust arvata. Ja mitte see, et ma sean märke, kui ma ära lähen, aga lihtsalt ma panin tähele näiteks, et kui ma kodust lahkun, siis ma kontrollin üle kogu valgustuse, sest ma lahkun ju kuudeks mõnikord. Ja mul on näiteks mõningad valgustused, mis on anduri peal toimuvad. Kui andur töötab, siis sul lüliti peab olema sisse lülitatud, mitte välja lülitatud. Ja näiteks kui inimene tuleb tuppa, läheb see valgustus põlema, ära minnes, mul oli ka alati esimene reaktsioon esimesel kuudel kustutada ära see tuli, mis tähendab seda, et enam ei tööta andur. Ja nüüd ma juba olen ära õppinud selle aastapaariga, ma seda ei tee niimoodi, isegi 5 aastaga. Ja nüüd, kui ma koju tulin,
siis oli välja lülitatud. See andur ei läinud põlema. Salajane otsija hakkas väljuma, kustutas enda hoolikas inimene kustutas endale tule. Ja seal on veel paar tähelepanekut, mida ma seal läbiotsimise käigus nägin, mis nagu nägi, kui mõnda ruumi, mis oleks pidanud läbi otsima, läbi otsitud ja sellised märke nagu hakkasid silma. Ja see võis olla seotud sellega, et mul olidki need arhiivid, seal Pööningul paberid aastatest 94-95, mida ma olin hoidnud, millel olid peal märke, et seal konfidentsiaalne või piiratud, mis ei olnud salajased paberid, aga mis andsid võimaluse esitada mingisugune süüdistus või kahtlustus ja selle alusel mind kinni pidada. Sellest on raamatus pikalt juttu. Ma kuulajale, kes on huviline, seda raamatut julgen soovitada. Raamat on hästi loetav. Käis Eesti Televisioonis Indrek Tarand seda kinnitavas samamoodi ja Ansas Luik, kes tegi seda esitlust läbi. Muuseas, sellega ka veel kummalised asjad. Üksteise järel kirjastused võtsid raamatu vastu. Hurraa, Clyde Kulli raamat. Nüüd saame bestselleri ja siis vaikselt mõmmisedest taganesid, ma sain niimoodi aru. Üksteise järel kirjastused loobusid selle väljaandmisest. Jah, mul oli 4 kirjastust ja see lõppes sellega, et ma olen siin... Mis öeldi, et lugesime läbi paha raamat? Ei, vastupidi, raamat on väga hea öeldi mulle. Nii? Üks kirjastus ütles, et aga neil pole praegu huvi. Ühe kirjastusega tekkisid sellised takistused, mis nad lihtsalt edasi minna, aga need olid kunstlikult juba minu arust tekitatud. Ja 2 kirjastust ütlesid, et neil on niivõrd plaanid täis, osutus nagu natuke hiljem, kui nad olid läbi lugenud. Nii plaanid täis, et läheb veel palju aega ja võib-olla järgmisel aastal kusagil, siis me saame selle välja anda. Raamatu esitlus pidi alguses läbi viima Hannes Rumm, mis oleks kindlasti olnud väga huvitav, aga see ei ole mingisugune saladus ja meil ajakirjandus, ma isegi mäleta, mis allikas see liigub igal pool ringi, on teada siis selline fakt, et Hannes Rummil oli selline viljastav ja silmi avav vestlus oma peatoimetajaga ja ta jõudis järeldusele, et enam nii väga nüüd ei tahagi seda esitlust teha ja viimasel hetkel trammist kinni püütud Hans Luik tegi seda väga, väga säravalt ära. Ma pean reklaamima siin teist kanalit ja ütlema, et kui te leiate üles, siis minge vaadake, sellest on tehtud korralik video. Et mis siis tähendab meie ühiskonnas? Kas see on tõesti meil niimoodi siis või? Või on see mingi praegu eriolukord? Ma ütlen niimoodi, et olles ise sellest düstoopiast tulnud, kunagi olime, võib-olla ma kuulen sellesse põlvkonna, kes on ülitundlikud. Kõik arvad lähevad turri, kui sa näed, et ta vahib mulle jälle üle ukse sisse see sama asi, mis tollal oli. Kas see tõesti on meil siis nüüd niimoodi? Ameerika kuulus džässilaulja Nina Simone on öelnud, et ma tahan olla vaba ja ma saan olla vaba siis, kui ma ei tunne hirmu, kui ma ei karda. Ja see, mida te praegu kirjeldasite, selle raamatu ümber toimunud ja siis ka see ootamatu esitluse esitamine. Ehk siis ma kogen praegu seda, et meie ühiskonnas on tekkinud hirmud, on kartused ja see on üks põhjus, mis pärast ma sellega kirjutasin, et me ei saa niimoodi edasi elada, et me peame midagi praegu tegema, et nendest hirmudest lahti saama ja olema vabad. Ma ütlen aga omapoolse seisukoha siia juurde, küsin sellele kommentaari. Mulle tundub, et äkki ei oleks tohtinud seda raamatut üldse kirjutada, sellepärast, et see raamat ongi hirmutav. See kutsubki tegelikult, ma üle väga paljude aastate tundsin ka ennast järsku kõhedalt. Ma järsku tajusin, et mitte keegi ei ole kaitstud, iga ühega võib see juhtuda ja mitte Iraanis ega mitte kuskil kaugel, võib-olla isegi mitte USA-s, kus on ka nagu teistmoodi seadused, kui meil lihtsalt, eks ole, teine õigusruum, vaid siin samas Eestis, homme, kohe praegu. Ükskõik kellega meist võib juhtuda ja võib-olla nii nagu Kafkal, et sa ei saagi teada, enne kui sa läinud oled, mida sa siis vales tegid, et see juhtus. See raamat on erakordselt hirmutav. Kas see mõte, Clyde Kull, tuli pähe korraks? Jah, tuli ja see oli üks ajend ja motivatsioon, mispärast ma seda kirjutasin, et iga inimesega juhtub elus palju asju. Igal ühel on omad kannatused ja neid on väga raske, neid ei ole võimalik võrrelda sellest, sellepärast iga üks elab neid omamoodi läbi. Mida ma praegu kogesin oli see, kui ma selle kirja panin, et pärast selle avaldamist esitluste ajal ja ka pärast esitlusi on mulle kirjutatud, on mitmed ja mitmed inimesed tulnud ja öelnud,
et see, mis toimus minuga, ei ole haruldane. Et seda on toimunud ka nendega, nende lähedaste, nende tuttavatega. Ja see on üks asi, mis pärast ma arvan, et seda raamatut tuleb lugeda ja peab tekkima ka mingisugunegi arutelu, diskussioon, sest me ei saa ju elada sellises hirmus. Aga kellega on diskuteerida? Ma ise mõtlesin, et tegelikult ma tunnistan, et tänane saade on emotsionaalne. See on teie emotsioonis, see on minu emotsioonis. Läbi raamatu ja ajakirjanduslikust seisukohast ma tundsin tungivat vajadust teise poole kommentaari jaoks. Aga antud juhul, kuna asjaga ei tegelenud ka isegi mitte politsei, siis tegelikult meil ei olegi seda kommentaari kuskilt võtta ja vist ma ilmselt saan kogu sellest süsteemist ja seadust õigesti aru, ega keegi ei tohikski seda kommentaari ilmselt anda teiselt poolelt. See on see, mis muudab selle asja veel eriti kuidagi tundlikuks ja minu järgmine küsimus on, kuidas te üldse julgesite selle kirjutada? Kas tõesti on nii suur tunne, et nii on kõik sillad põlenud, et kas te ei karda, et sellele raamatule tulevad tagajärjed? Meil on väga palju inimesi olnud, kes on lihtsalt lahkunud. Ma olen märganud ka praegu meie enda ministeeriumist ega mujalt, et inimestega on midagi juhtunud ja nad on lihtsalt kadunud. Mina ei saanud niimoodi kaduda. Mul on elu edasi elada, ma olen inimene, kes suhtleb, ma saan inimestega tänavatel kokku, kõik mu käest küsisid selle 2 aasta jooksul. Kõik olid uskumatus olukorras, et mis on lahti. Me teadsime sind, me teadsime, mis oled teinud, et mis toimus. Ja ma olen püüdnud seda uuesti ja uuesti üle seljatada ja seepärast mina ei tahtnud seda jätta endasse. Ma panin selle kirja, mis on toimunud ja nüüd need hinnangud, need jäävad nüüd inimestele, kes seda ka loevad. Aga see on ka võib-olla üks mu sellised iseloomuomadusi, et ma olen võitleja ja ma ei tahtnud selles kibestumises ja solvumises edasi elada ja kuhugi nurgas olla. See sööb sind seest. Mina tahtsin olla vaba ja ma sellepärast tahan selle ära rääkida. Ja selles on ka selline, nagu Anne Frank ütles, et elades kõik need kannatused läbi, aga seal oli usk sellesse, et on olemas ka häid asju ja see on tõendus, et inimene on tegelikult väga tugev. Meis on see jõud olemas ja on olemas häid asju ja me peame nagu sealt hakkama edasi minema. Üks väga oluline küsimus veel. Raamatus on võrdlus kogu protsessis, mis on siin saates ka praegu päris kenasti läbi kõlanud, kui olukorrast, kus kuskilt toidukauplusest konservikarbi näpanud suli minnakse kinni võtma 3 helikopteriga eri üksuslaste grupiga. Et selline ebaproportsionaalsus. Aga kui proportsioonid kõrvale jätta, siis päris aus olla, kas teil mingi väike konservikarp ikka on taskus või? Ei ole. Et kindel, et vähimatki süüd ei ole mitte kunagi juhtunud seda olukorda, et mõtlete, et las see tšekike läheb. Ei, sellist asja ei ole ja ma ütlen, et kui oleks olnud selle 30 aasta jooksul, sa ei saa ju niimoodi töötada, et inimesed ei hakka mõtlema, ei näe, et kuule, et siin paneb mingi mees üle ja seda asja pole toimunud ja niimoodi. Ei ole sellist asja ju olnud ja see oli ka kõik laua peal ja mispärast võib tekkida järgmine küsimus, et hästi, aga miks sa siis ei võidanud lõpuni? Ja see on üks selline väga raske moment, mis seal vaat kui ma ei pea järgmise küsimuse esitamisega vaeva nägema, see oligi järgmine küsimus. Miks sa ei võidanud lõpuni? Ma olin valmis minema täiesti lõpuni, kus kõik see algas 2 aastat tagasi, nüüd juba natukene rohkemgi. Ja ma tundsin seda ebaõiglust, mis on tehtud. Ja ma olin kindel, et ma suudan selle ära tõestada. Ja siis samm-sammult sa nagu näed, et sa oled nagu mingite patjade vastu võitled ja siis mõned asjad kukkusid ära ja siis lõpuks jäävad üles need tšekid, mida ma ei usku mitte kunagi, et minnakse sellega kohtusse. Kas võtame selle asja vahepeal kokku? Riigi, ühesõnaga, salajaste paberite halvasti hoidmise süüdistus kukkus ära nulli. Ei jäänud absoluutselt mitte midagi. Kuni Riigikohtuni välja. Ja lõpuks kogu sellest asjast jäidki sõelale siis need õnnetud tšekid. Ma raamatust loen neid samu kohti, kus tuleb välja, et ka nende tšekkidega, mis olid seal süüdistus kokkuvõttes toodud, olid samal ajal tänu nende endi kuurijate liig agarusel, et nad võtsid kõik
kõik sotsiaalmeedia kontakti, kõik vaatluse all olid neil endi käes tõendid, mis näitasid, et söömingul osalenud pereliikmed viibisid sel ajal hoopis kuskil mujal, kindlasti ei saanud üldsegi mitte olla seal ja nii edasi. Kui ma siit õigesti aru saan raamatust, siis see süüdistuskokkuvõte oli niisugune, et kui alkoholi ikkagi 4 lõpetanud inimene selle läbi loeb, siis ta saab aru, et see kõlba mitte kuhugi. Kas tõesti ei olnud tahtmist võidelda natukene edasi, et saada kas või see oportuniteet kätte mingisugusel natukenegi pehmemas olukorras, kui vastane on ikka nii sodi, miks siis poksikindad käsita? Aga vaata, siin ei olegi seda natukest. See oligi see küsimus ja probleem, millega ma kokku puutusin. Ja kui oli näha, et selle asjaga minnakse kohtusse, siis ma nägin ka, mis hakkab toimuma. Ma nägin, mis on toimunud Eesti õigussüsteemis praegu. Meil on ju siin näited, kus inimesed on 8-9 aastat kohtusüsteemis. Üks Tartu linnapea tõestab järjekordset ringi praegu, et kas ta ikka, miks ta juuksuril soengust ei maksnud 9 aastat. Aga temal on ka teine lause see, et tema lapsed on kaotanud lapsepõlve ja tema perekond on kaotanud 8 aastat lapsed elus. On kasvanud üles selles, et isa on pidevalt kohtu uurimisel. Ja mina olen 64 aastane ja mina olin selle küsimuse ees, et kuidas ma nüüd edasi lähen, kas ma olen veel aastaid ja aastaid kohtupingis. Kui öeldakse, et minge kohtusse tõestage seal see süütus, siis seda tavaliselt ütlevad prokurörid või advokaadid. Ühel maksab kinni selle riik, advokaadil maksab kinni selle teenuste tellija. Mina antud juhul on ju. Ja need summad on kohutavad. Need lähevad väga pikaks ja nendel inimestel... Jumal tänatu, mul pole advokaatid olnud pistmist väga paljudel kuulajatel ka võib-olla. Mis see advokaadid maksab praegu? Aivar Pilve, ütleme, väga hea advokaadid. See on keskmise Võru inimese pension. On advokaadi tund. 1 tund? Jah. On vaja, et 4-5 tundi nagu oli jääks omal aega, et asjaga normaalselt tegeleda. Ja see on päev ja sul pandi seal ju 10 ja 10 istungeid. Ja need on 10 ja 10 tunnid. Kas istungi aeg tuleb ka advokaadile kinni? No absoluutselt, kõik tunnid maksavad. Ja selleks ettevalmistust ja nii edasi. Ja kui kohtupidajal õnnestub istung venitada päeva pikkuseks, siis maksad kõik advokaadile, kõik tunnid kinni, mis ta seal viibib. Absoluutselt. Ja ma olin juba 2 aastat selles protsessis olnud. Ja minul sellised vahendid ei olnud. See oli minu lähedased, minu õde, kes olid mind toetanud ja siin aidanud. Ja siin tekib mingi piir. See oli materiaalne piir. Okei, sa selle õigluse nimel veel ka oma maja maha. Aga probleem oli ka ju selles, et sa ei tea, kaua see kestab. See võib veel aastaid olla ja see on tohutu pinge. See on tohutu kurnamus ühelt poolt nagu sul moraalselt peal ja teiseks ma ei saanud ka eluga edasi minna. Kui sul on kriminaalasi lahti, siis sa ei saa tööd. Sa ei saa mitte midagi teha. Ja siis ongi sa oled sellises tupikus, mis on nagu teadlikult sind viiakse sellisesse püünisesse, millest sa nagu välja ei pääse. Ja see oligi see, et mina nagu ei uskunud, et sellise asjaga minnakse kohtusse, kui ma nägin, et see läks kohtusse ja esitati ära. No siis oli selge, et mul nagu see tulevik sulgub praegu, minu elu sellega sulgub. Ma pidin tegema väga karmi otsuse. See oli väga raske otsus. Ja see on nagu selgroo murdmine mingil hetkel. Aga siis ongi küsimus, sa tõused jälle uuesti jalule. Ma seda nagu teadsin ka, kui ma selle otsuse ära tegin. Aga loomulikult oli ka neid momente, kuidas seda me püüdsime ka leida erinevaid siin sõnastusi ja nii 1,5 kuud rääkisime ka prokuratuuriga läbi, oli väga selge sein nagu vastas, nii et mida nagu nõuti ja nõuti seda, et praktiliselt tuleb süüdistusakt ette lugeda, muidu ei olnud ta nõus sellega. Selle oportuniteediga olid kõik pooled ilmselt rõõmsasti rahul, et saab asja ühele poole. Rõõmsasti mitte, aga jah, olid rahul. Umbrohi nimega Clyde Kull on välja kitkutud ja peenar on puhas. Eesmärk oli saavutatud. Ometi juhtus selline asi, et Umbrohi hakkas oma nina jälle välja pistma nende vaatenurgast mingil hetkel, eriti saates siis samalt raamatust aru, kuidas täiesti omale salanumbriks võetud telefon oli mõne päeva pärast organitel teada, juba nad helistavad sellele numbrile, et kuidas nagu mingi asi nagu kuskilt õhku ega vette ei pea, siis see raamatu kirjutamise protsessist kindlasti oldi teadlikud, et see toimub. Kas seda üritati stopata või peeti diplomaadi kirjaniku arratust ohutuks? Mul on seda nagu praegu raske öelda. Ma olen valmis selleks, ja olin ka valmis selleks, kui ma selle raamatu ära kirjutan. Ei pruugi see ka nii lihtsalt õppida või tulla veel mingisugune mustamiste või süüdistust. Praegu ma juhuslikult pealt kuuldud telefonikõnes tean, et tuleb lisatiraaž. et on nagu vaja juurde trükkida varsti juba. No ma arvan, et selline inimese vabadus ennast väljendada, mina selle vabaduse võtsin, ma selle ära tegin ja
kas sellest nüüd peetakse lugu, kas see ka jääb niimoodi. Aga kas mingisuguseid ähvardusi, meil on see suht levi, mingeid ähvardusi ei tulnud enne, et Clyde Kull, et kas teil oli vähe sellest 2 aastast? Ei, ähvardusi pole olnud. Ütleme nii, et eesmärk on ju saavutatud, mind enam ei ole selles teenistuses, kus taheti, et ma ei oleks. Kas nüüd tekib ka mingisugune moment selgitamine, õigustamine, mina seda ei tea. Mina ei tahtnud selle raamatuga avada uuesti mingid kohtuprotsesse, need on kõik lõppenud juba. Ma tahtsin selle nagu praegu ära rääkida ja ma tahan seda, et me läheksime edasi teistsuguse eluga, mitte sellisega, mida mina 2 aastat läbi elasin. Tuginedes selle raamatule ja tuginedes ühe oma lemmikkirjanikul mitu korda mainitud Kafkale, ma olen praegu situatsioonis, et ma arvan, et see polegi võimalik. Vist selles liigis Homo sapiens, tema loodud ühiskonnas, vist ei olegi. Tunne, et need asjad lohisevad kaasa Idi Amini või Bokassa juhitud riikide praktikast läbi Nõukogude Liitude ja islamistruktuuride kuni kõige demokraatlikumatesse riikidesse välja. See on natukene käega löömine ja leplikkus. See on ehmatus sellest raamatust. See on Eesti inimesel on see omane, kui ma võrdlen näiteks prantslasi, kes on tänaval iga laupäev ja siis nad hakkavad otsima, mis põhjusel nad lähevad välja ja nad manifesteerivad ja avaldavad meelt, siis Eestis võib see olla see kannatus ükskõik kus suur, aga seda elatakse sisse. Võib-olla see on meile omane. Mina olen kusagil seal vahepeal, mina seda sisse elada nagu ei suuda ja ma arvan, et ka me ei peaks leppima kõigega, mis meie ümber toimub, mis tundub ülekohtune, mis ei ole õiglane. Et tuleb rääkida, tuleb sõna võtta ja me peame seda koos tegema. Ühel inimesel on seda raske. Võib-olla tuleb veel mõni raamat, võib-olla see innustab veel mõngi inimesi praegu sõna võtma. Aitäh, Clyde Kull, selle välja elamise eest ja selle jutuajamise eest, mis meie tavapärases saateformaadist kujunes tükk maad pikemaks ja ma annaksin palju, et ta läheks veelgi pikemaks, aga meie aeg tänaseks on otsa saadnud. Mina nimetan Clyde Kulli endiselt suursaadikuks ja ma ütlen, et suursaadik peab edasi liikuma, tema päevakava ootab ja ma olen sellele juba natukene liiga teinud, aga ma olen väga tänulik, et te saite tulla. Suur aitäh selle kutse eest. Ja Clyde Kulli raamat Suursaadik on kadunud, ei ole õnneks lettidel kadunud, vähemalt praegu mitte veel ja kes soovib, saab seda võimalust kasutada.